Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndipo kenaka ndikhala ndi mzanga Lenile Mponda koma poyamba nayi mitu yake. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti apempherere mvula yabwino. Bungwe la NFRA layamba kugula chimanga mzigawo zonse za dziko lino. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo kuonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa polio. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti apempherere mvula. Polankhula ndi MBC, mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo mtumwi Timothy Koviwa wati zosangalatsa poona kuti chifukwa cha kumvera pempholi Mulungu wayankha mapemphero athu ndipo mvula yayamba kugwa madera osiyanasiyana a mdziko muno. Iye akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Mese Zamawa. Kufuna ndiya thokoze a president a dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha umulungu ndi utsogoleri wawo wa woopa Mulungu, chifukwa ataona kunena kuti madera ena mdziko muno mvula sikuchita bwino, anazindikira ngati mtsogoleri woopa Mulungu kunena kuti chofunika kwambiri pamenepa timfunse Mulungu amene amagwetsa mvula. Ndipo ananena kuti dziko lonse tiyeni ino tibwere pamodzi madera mwathumo mmene timakumaniramo kulikonse kumene timakumana tipemphere kupempherera dziko lathu kuti Mulungu atipatse mvula. Funa ndi athokozeso abale anga azinzanga atsogoleri anzanga azipembedzo zosiyanasiyana kuti atinalandira kupempha kwa president ndi kunthunthumira komanso ndi a sense of duty kuti ngati mtsogoleri wa dziko watipempha kuti tipemphere atilemekezanso ifeyo ngati atsogoleri azipembedzo atidalira. Ndipo ndaona mipingo yambiri zipembedzo zosiyanasiyana anzathu achisilamu anakonza mapemphero apadera kupemphera Khristu ndi zipembedzo zina tinapemphera ndipo Mulungu watimva chifukwa Bible imene kuti ngati anthu tidzagwirizana pansi pano kukhudza kanthu kena kake chimene timamanga pansi pano kumwambanso chimamangika apa pa mvula yabwera. Boma kudzera ku nthambi yona zangozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma lalandira matani achimanga okwana 370 kuchokera mdziko la Zimbabwe kuti zithandizire manja omwe akhudzidwa ndi ng'amba. Thandizo liladza kutsatira pomwe boma linalengeza kuti maboma 28 mdziko muno akhudzidwa ndi njala chifukwa cha vuto la ng'amba. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe amalandira thandizoli ku Lilongwe, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi ayamikira dziko la Zimbabwe popereka thandizoli ponena kuti labwera mu nthawi yake. Iwo ati thandizoli lithandizira ntchito yopereka chakudya kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala. Asaidi ati mabungwe osiyanasiyana apereka thandizo zomwe akuti zithandizira kuti pasakhale kuperewera pa ntchito yogawa chakudyayi. Pano tumene zikuonekera kusogolo kuoneka bwino kwambiri zotiso tingakhale ndi shortfall ukayikira chifukwa mabungwe, maiko, mabanki akubwera mwawo nyeji kuti sapota sitikhala ndi vuto nalilo lonse. Kufuna kwa president kuti asamveso kuti Malawi nako afa ndi njala izidi zikukwaniritsidwa amalawi akhala ali bwino palibe atavutike ndi chakudya chipezeka mwawo nyenji ndipo aliyense asangalala ndipo tikuthokoza kwambiri anthu aku Zimbabwe chifukwa cha support imene. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Saungwami ati dziko la Zimbabwe lipitirira kuthandiza dziko lino pofuna kuthana ndi mavuto a njala. Thandizoli ndi gawo lachiwiri la thandizo kuchokera ku dziko la Zimbabwe ndipo gawo lachitatu la thandizoli ikuyembekezeka kufika posachedwa. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaboma ang'ono walimbikitsa anthu mdziko muno kuti akhale ndi udindo osamalira malo omwe akukhala komanso mizinda ya mdziko muno. Nduna yona zamaboma ang'ono a Ben Phiri ndomwe anena izi pamwambo osesa ndi kukonza malo ozungulira mlatho watsopano wa Lilongwe pokonzekera mwambo outsekulira lachinayi likudzali. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri
yati ndi yokhumudwa kuti khonsolo ya mzinda wa Lilongwe sinakonze dongosolo lokasamala pamalowa ndipo m'malo mwake yasiyira ntchitoyi abwenzi omwe athandiza boma pomanga mlathowu kuti achite izi. Ndunayi yati Amalawi akuyenera kusiya kudalira anthu akunja kuti azitsogolera pa ntchito za ukhondo, m'malo mwake akhale ndi chizolowezi komanso udindo pa nkhani zosamalira malo omwe akukhala komanso m'mizinda ya dziko lino. Chamanyazi kwambiri kuti tingathe kuzajoyina anzathu a dziko lina amene akubwera kumazatiphunzitsa kapena kudzayambitsa kuti tichite clean mzinda ngati ife tilibe mitu yoyenda bwinobwino. Choyambilira nchakuti ineyo pamene ndikudya chinthu kapena ndatenga chinthu nkumata ya pansi ndiye kuti umunthu umalawi kulibeko. Koma beta chita join ndi cholinga chakuti tivomere kuti pena pake sitinachite bwino. Koma mmene sitinachite bwino tipange chani tione kuti chitsogolo chiyenda motani. Kazembe wa dziko la Japan ku Malawi Ayasushi Naito wati ntchito yosamalira malowa inakonzedwa pofuna kulimbikitsa ndi kudziwitsa anthu zakufunika kosamalira malo ozungulira mlathowu komanso zachilengedwe pomwe akhala akupereka mlathowu ku boma lachinayi pa 12 Februwale. Mlatho wa Lilongwe unamangidwa ndi boma la Japan ndi ndalama zokwana 37.4 billion kwacha ndipo kuyembekezeka kuchepetsa mavuto amayendedwe mu mzindawu. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chilambula walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo poonetsa kuti ana awo akulandira katemera wa polio. Iwo anena izi pa sukulu ya Makheta mu mzinda wa Blantyre, pomwe amakhazikitsa gawo loyamba lopereka katemera wa nthendayi, ndipo ati ali ndi chikhumbokhumbo chakuti boma likwanitse ana 95 mwa 100 aliwonse omwe sanakwanitse zaka 10 kuti alandire katemerayo. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Gawo loyamba la ntchitoyi lomwe liyambe pa 11 mpaka pa 14 February lichitika m'maboma asanu ndi atatu omwe ndi ya Blantyre, Chiladzulu, Zomba, Thyolo, Chikwawa, Nsanje, Neno ndi Mwanza. Ntchitoyi yadza kutsatira kubuka kwa nthenda ya polio yomwe kachilombo kake kakupezeka mu madamu omwe kumafikira nyasi zachimbudzi akwa Manase ndi Kusochi mu mzinda wa Blantyre. Mawu awo Achilambula amema makolo onse omwe ali ndi ana omwe zaka zawo ndi zochepera 10 aonetsetse kuti anawa alandira katemera. Ntchito yopereka katemera wa polio ndofunika kwambiri. Fa polio ngati yamugwira mwana amapuwala kwa moyo wake wonse. So ndizofunika kuti timpase katemera ameneyo amene amuthandize kuti ngati matenda awo atakomana nawo apeze kuti matenda aja sagwira ntchito mthupi mwake, akhala kuti chitetezo ali nacho kale. Komanso kachilombo kamene kakutipweteka pano ndikoti kasiyana nako pang'ono ndi tizilombo timene katemera wake tinalandira kale. Ndi chifukwa chake tifuna kuti mwana aliyense alandire katemera amene yuyu, chifukwa akhoza peza kuti anatetezedwa katemera wina uja, koma chifukwa uyu ndiwasenako pang'ono akhoza kuti adwalabe. Ndifake tifuna kuti mmene tikupereka katemera. Pamwambowu bungwe la UNICEF lapereka njinga za moto 17 ku ofesi ya zaumoyo ya mboma la Blantyre zomwe zithandizire kuchepetsa mavuto amayendedwe pakati pa ogwira ntchito zaumoyo. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawu anati thandizoli ladza pa nthawi yake pomwe ogwira ntchito zachipatala akufunikira mayendedwe pomwe akulimbana ndi matenda a kolera ndi polio. Njinga zitithandizira kuti ogwira ntchito athu azaumoyo akwanise kukafikira kumadera kumene tikuyenera kuti tikapase anthu akatemera wakolera ngakhalenso wa polio. Ngamene tamapanga lero wa polio tikhaso tikupereka katemera wakolera komanso matenda osiyanasiyana. Komanso ngakhale matenda amene akazatha tizakhalabe tikufuna kuti tipereke makatemera osiyanasiyana. Ndi njinga zitithandizira kuti ogwira ntchito athu akafikire kumadera osiyanasiyana, ukapereka katemera komanso kupereka uthenga woyenerera kwa anthu. Ndipo mkulu woyang'anira zaumoyo ku UNICEF a Dr. Joy Collins Opio wayamikira boma kamba kochita machawi polimbana ndi nthenda ya polio. Mugawo loyamba la ntchito yopereka katemerayu, boma mogwirizana ndi bungwe la UNICEF apeza katemera yemwe afikire ana 1.7 million. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufikiranso maboma ena masabata anayi akubwerawa. Themba Mwale, MBC, Blantyre.
Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layambiranso kugula chimanga kwa alimi. Mkulu wa bungweli George Macheka wati likugula chimangachi pa mtengo watsopano wa 840 kwacha pa kilogramu. MBC yapeza kuti kumzuzu galimoto zikulu zinali kale pa mzere kukonzekera kugulitsa chimangachi. Pomwe MBC inafika kulikulu la ofesi za NFRA mchigawo cha kumpoto inapeza galimoto zikulu zonyamula chimanga zili pa mndandanda. Mawu ake mkulu wa bungweli a George Macheka awuza MBC kuti zonse zili mchimake poyambaso kwa malonda wa kumzuzu ngakhale kuti pali vuto ndi makina oyezera chimangachi weighbridge mchingerezi. Amacheka anenanso kuti pakanali pano akugwiritsa ntchito weighbridge ya Adimark kuti ntchito zogula chimanga ziziyenda bwino pamene weighbridge yawo akuyesayesa kuyikonza. Malinga ndi chikalata chomwe bungweli linatulutsa usiku wapitawu, bungweli liyambanso kugula chimanga pa mtengo watsopano wa 840 kwacha pa kilogramu m'misika yosiyanasiyana yomwe bungweli linayika mdziko muno. Izi nkupatula mu mzinda wa Lilongwe komwe adzigulira ku Adimark yomwe ili mu msewu wa John Chilembwe Highway ku area 4. Bungweli lati layika mitengo yatsopanoyi chifukwa cha kafukufuku yemwe akusonyeza kutsika kwa mitengo yogulira chimanga m'madera osiyanasiyana mdziko muno. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Ndipo nthambi ya boma ya NFRA yati ntchito yogula chimanga yayamba bwino madepoti a mzinda wa Lilongwe pomwe pano anthu akugulitsa chimanga pa mtengo wa 840 kwacha pa kilogalamu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi Arthur Mpakeni ati mtengowu watsika kutsatira kafukufuku yemwe anaonetsa kuti chimanga pa msika chatsika mtengo. Ntchito yogula chimanga yamba bwino ndi tsiku loyamba ndi mwina yamba kufika ndipo tikupita kuti tikamapita akhala magambo ambiri akufika ndithu. Ife ngati NFRA tikamapanga mitengo timaona mitengo imene pa msika. So pakali pano patapanga kafukufuku athu ona kuti mitengo ya chimanga yatsika. Ndi kuti nafenso tapanga kuti mitengo yatsika kuti fana ndi imene pa msika palili. Za chimanga imene tigula chikhachuka bwanji tikhaye tikufotokoza chifukwa pakali pano tukambe anabe boma kuti atipase ndalama zochuluka kuti mwina tingagulitsa chimanga chochuluka pa msika. So ndipo kulimbe mzinda wa Blantyre ntchito yogula chimanga ndi bungwe la NFRA yayambanso. Mkulu woyang'anira malowa Davis Chikopa wauza MBC kuti chiyembekezo cha bungweli ndi kugula chimanga pafupifupi matani 5,000. Agency yakonzekera kuti iyambenso kugula chimanga monga mwamvera pa mtengo wa 42,000 kwacha per kilogram imene ili 82,000 kwacha per 50 kg bag imene ili 840 kwacha pa kilogram. Cholinga chathu kwambiri nchonena kuti tigule chimanga chimene chili cha quality yabwino kwa alimi ndipo timangana zinthu zambiri monga maonera mu warehouse wathu muno. Choyamba timaona zinthu zambiri monga ngati moisture content, timangananso kuti chimanga chisakhale ndi zirombo anankafumbwe, chimanga chikhale chopetedwa bwino. So timangana zinthu zambiri chisanalowe kunoko komano chiyembekezo chathu nchonena kuti tikwanise tonnage imene imasokera pa depot pathu pano. Depot yathu ino capacity yake ndi almost 5,000 metric tons kuti idzadze pano pati ndi 1,732 metric tons. So mukhoza kudziwa kuti tikufunirabe chimanga chambiri kuti chibwere ku depot kuno. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tunenso mitu yake. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awayamikira chifukwa chomvera pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti apempherere mvula yabwino. Bungwe la NFRA layamba kugula chimanga mzigawo zonse za dziko lino. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa makolo kuti atengepo gawo kuonetsetsa kuti ana awo alandira katemera wa polio. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la Pesticides Control Board PCB lalangiza kampani ya Ilovo Sugar kunchalo mboma la Chikwawa kuti ikonze pakasamalidwe kamomwe ingamasamalire mankhwala omwe aonongeka komanso katayidwe kamabotolo a mankhwala omwe awagwiritsa ntchito. Mneneri wa bungweli Leston Banda ndiye wanena izi pa ulendo omwe anayendera malo osungira mankhwala a kampani mboma la Chikwawa. Zambiri mu ripoti ili.
atafika ku malo amene kampani yopanga shuga ya Ilovo imasungira mankhwala omwe imathira mu nzimbe ku mchalo, akuluakulu a bungwe la PCB anawadikiritsa maola ochuluka podikira chilolezo kuti alowe mkati ndi kuona momwe kampani imasungira mankhwala omwe imathira mu mbewu. Atolankhani anawaletseratu kuti asalowe mchipindachi ndi kujambula. Kuchoka uku akuluakuluwa anapita ku Kasinthula Cane Growers Limited komwe anagwira ntchito yawo mwaufulu. Polankhula atamaliza kuyendera malowa, mneneri wa bungwe la PCB Leston Banda wati ulendowu unali wopambana ngakhale unakumana ndi zopsinja zina. Ku Ilovo tinafika kucha kummawaku ndipo tinayendera malo angapo, tinayendera store yawo imene amasunga mankhwala, komanso tinayendera malo ena amene amasunga mabotolo amene munali mankhwala. Malo amenewa ndi abwino ndithu, chemical store yawo ndi abwino, komanso malo amene amasungira mabotolo ndi abwino, koma panali zina zosamwitsa zimene tinaziona, komanso zimene tinapempha kuti akonze ngati kampani. Mwachitsanzo amasunga mankhwala amene mwina anathakale ntchito oti sangagwire ntchito, komanso amasunga mabotolo amene makhala kale munachotsedwa kale mankhwala, zimene zimabweretsa chiopsezo kwa anthu mawekers komanso anthu ozungulira madera amenewo. Chifukwa mankhwala monga mukudziwa ndi opsa, ndiye tilauza kuwalankhula kunena kuti tikufuna zimenezo zikonzedwe mwachangu, ndipo tapasa ma deadlines kuti akonze mwachangu, aonetsetse kuti mabotolo onse amene ali kumeneko akatayidwa monga moyenera, komanso mankhwala onse amene atha mphamvu yake akatayidwanso malo oyenera. Kuno ku Kasinthula tinafikaso cha kumasanaku, ndipo tayendera malo awiri, taona stores yawo, komanso taona malo ena amene amasungulira mankhwala. Malo amene amasungira mankhwala ni malo abwino kwambiri, ndipo mpweya umadutsa bwino.